Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar immigration or torfóttu bodda bodda operation solai de tinnán prenir mazé endilla bodda bodda tinnán hóbor onoráre añí bari bari gorí buzái diyum. Aijja tarík óilde 14 tarík January 2026, aijja din óilde buidbar. Toi foila cúruttu onorá ziín foto dekódde asé, e hóbor yíanor babote zanaiyum. Toi Malaysiar Kuala Lumpur mazé ziyán niki Shokit Theatre asé de asé, yíanor mazé aijja guzori giyé de, mani buidbar din ratiya guzori giyé de, raitta ariya buijjó né, 12:30 baijjé de tunor mazé Kuala Lumpuror immigration department zibá asé, íbar torfóttu ziyán niki Kuala Lumpuror Shokit asé de asé, yíanor mazé endilla furana bodda ekkán pangsafuri hoilé hoiba, yáto building hoilé hoiba riba, ziyánor mazé operation solaibolla giyé. Toi ar ítara operation solaito giyé de ziyán niki building asé, yá 19 tala foijjonto en hoór. Yar baade ar ítara zibá niki operation solaito giyé de asé, ére beca beci dhoilla bodhoilla muckilor samana ókkol gorá foijjé. Buijjó né, hondilla hondilla gorá foijjé de, ín onoráre añí fisóttu hoiyum. Te age osol bodda gín onoráre zanai, hóbor yíanor osol húlasa ziín asé. Te ze thaimor mazé ítara immigration or torfóttu zaga yíanor mazé operation solai de asé, zibá niki Timbalan Ketua Pongara Operasi zibá nam óilde Dato Lokman Efendi Romli hoi zibá asé, tañr torfóttu hoiyé de motafe, ítara zaga yíanor mazé baade beca beci baár decótta manúic ókkolore sek goijjé. Ar zaga yíanore baár decótta maincór adda hísafe yó foriso gorá za. Toi beca beci cót cót manúic sek gorí baade 79 zon hañsé hañsé maincóre ítara giraftar goijjé, baár decótta manúic 79 zon, ínor mazé maiyafuain 23 zon asé, ar baki ziín asé ín morotfuain. Ítarar boic óilde 17 bosórottú dóra dóriyoré 57 bosóror dormiyanor mazé en hoiyóre zanaiyé. Te ítara ziín manúic dóijje de asé, ín añárar Myanmaror asé, Indonesiar asé, Bangladecor asé, Nepalor asé, Indiar, Pakistanor, dec ín bekkúnor miyaiya zuaiya en hoiyóre zanaiyé. Te ar ére ziín manúic dóijje de asé, ítara baár decótta gair kanuni document sára táker ham horos gorédde Malaysia dec yíanor mazé yíanolla bóliyoré. Ar ére manúic ítara lot faiyé de ín sola sali goijjé de, aksoriyot manúic ókkol security guard táke de endilla ham goré ére. Ar kessú manúic ókkol endilla building gór duar banar ham goré. Yar baade endilla ére ziín niki manúic ókkol asé de asé, ín atar ham mazé ar oinno oinno ham ókkol goré. Ar ítara beci haitta hairi goríyoré, endilla goríyoré táke bóle zaga ínor mazé. Ar zaga yíanor mazé bec bec manúic tákonor zoriya, yar baade mani zeçé fañs zon manúic táke, añça foredde eçé 10 zon, 15 zon endilla gorí goríyoré táke. Ar ze zagar mazé endilla beca beci ek lombor mazé fosara ói giyé goi zaga yían agagura, building or zaga buwara de nise agagura. Ar beca beci hóraf hóraf bac ókkol aiyér. Ar ziín niki sáta uta asé de asé, zaga ba zaga ziyót sai yían mazé sáta fosara endilla gorí ói. Ar ziínor zoriya niki diyan di saden hoilé maincóttu gaar mazé biyaram ókkol endilla faraibar, biyaram ókkol óibar endilla alamot beci asé, kiyólla fosara gorí tákon ar de rakonor zoriya en hoiyóre zanaiyé. Yar baade aró zanaiyé de endilla mani ki nohó, zaga yían óilde ekkán baár decótta manúic ókkolor hotspot. Ar yíanor babote beca beci hókumotor hañsé endilla complain ókkol zananor zoriya ítara zaga yíanor mazé ére operation solaiyé. Yar baade aró hoiyé de ítara ze thaimor mazé bóle ére operation solaibolla giyé de asé, e thaimor mazé uggwá morotfuar kahani hoiyé, ze niki dáiyoré mani basibolla bóliyoré kucíc goijjíl. Endilla dáiyoré ze niki ére hudún donda maribólle zaga ba zaga mazé hudún faik ókkol asé, fanir uwa, fanir lainor fak, faikor bútore góllil gorí arik. Te góli baade faik báñgiyoré, thanki báñgi foronor zoriya guñça ekkán uggwá kamara direct fani fani ói giyé goi, mani dhola fani loi giyé goi. Buijjó niya? Yar baade aró endilla manúic ókkolor bútore, baár decótta manúic ókkolore ítara sek goríbolla bóli kucíc goijjíl de, bout dhoilla zaga ókkolore ektiyar goijjé ítara, mani bahana ókkol ektiyar goijjé, dáibolla lukaibolla bóliyoré, mesal tor hoito saidde hoilé báñga sura sáta fosarar bútore góllil goi kessú manúic, yar baade ar kessú manúic sinki asé duwa, sinkir bútore, yar baade ar kessú manúic endilla zaga ba zaga mazé bútore bútore gólibolla bóliyoré kucíc goijjíl en hoiyóre zanaiyé. Háir ítara zendilla kucíc goríbo gorók, honikka basi no fare, bekkúnore giraftar goijjé en hoiyóre zanaiyé. Yían óilde Malaysiar Kuala Lumpuror Shokitor hóbor. Te yar baade endilla ódode aró ekkán hóbor, Malaysiar ziyán niki Selangoror Selayang asé de asé, Selayangor mazé endilla baár decótta maincór koloni boinné de, yáto adda boinné de endilla zaga, ziyán niki Jalan Kelang Lama hoiyóre asé de asé, yíanor mazé ódode aziya ratiya Malaysiar immigration or torfóttu endilla 52 hañsé hañsé immigration or officer ókkol zaiyóre endilla uggwá operation solaiyé. Buijjó né, ziyán niki Jalan Kelang Lama hoiyóre asé de asé, yíanor mazé endilla baár decótta maincór addar mazé zaiyóre. Te ziyánor mazé endilla ódode 150 hañsé hañsé baár decótta manúic ókkolore ítara giraftar goijjé hoódde zana giyé. Te ziín niki 150 hañsé hañsé manúic ókkol dóijje de asé, ódode ín miyaiya zuaiya, ze zaga yíanor babote beca beci complain zanail de asé hókumotor hañsé. Te ítara endilla 200 hañsé hañsé endilla bútore bútore ítara tahkikat gorí baade, endilla gorí baade zaga yíanor mazé ítara operation solaibálla giyé. Ar endilla 150 hañsé hañsé manúic ókkol ítara mane gair kanuni luwat faidé endilla dóijje en hoiyére zanaiyé. Yáni ziyán niki onoráre añí 150 hañsé hañsé manúic dóijje hoidde asé, yíanor babote túra fatola mikká, mane túra gorí hóbor faa giyé dé, aijjó detail neeliyóre no aiyé ful, buijjó niya? Te hér bái ókkol, yar baade onoráre añí zeddúr bútore za hóbor faidé asé, yían onoráre añí zanaiyí, toi táke onoráttu malumat táke fán. Toi mumikkátu zodi endilla ful hóbor neeli aiyé dén hoddé hoilé, incállah onoráre añí hámicár dhoilla zanai diyum. Yar baade tesára hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar Kelantanor kotabarottu publish óiye dé endilla hóbor, zibá niki Jabatan Immigration Malaysia Negeri Kelantan asé. Kelantanor immigrationor torfóttu yíantu hoggúa mane operation solaiyé hokkán zagar mazé zaiyóre. Buijjó niya? Zibá niki Timbalan Pangara Pengurusan Immigration Kelantan, zibár nam óilde Nik Aktarul Hok Nik Abdul Rahman hoiyére nam, buijjó né? Toi tañr torfóttu hoiyé dé, ítarar torfóttu ziín niki operation solaiyé dé asé, en dui din hañsé hañsé solaiyé, tinnán hañsé hañsé dairar mazé Malaysiar Kelantanor. Buijjó né? Toi ítara ziín niki operation solaiyé dé asé, ín hon hon hoçé hoçé solaiyé en hoddé hoilé, endilla mane ki nohó, Malaysiar Kelantanor Jelawat hoddé, Jelawator atarafor mazé mane solaiyé, baiccór mazé eriya, buijjó né? Yar baade ziyán niki Serang Ruku hoiyére asé dé asé, Pasir Potir mazé, yar baade Lalu mazé yó solaiyé Kuala Kerer, buijjó né? Te ítara ziín operation solaiyé dé asé, ín binná 10 fáttu dóra dóri óre lagatar mazé endilla mane mongolbar foijjonto endilla solaiyé ítara, cómbarottu dóra dóri óre. Te ar ítara ziín operation solaiyé dé asé, ínor mazé endilla háñttan hañsé hañsé zaga baza, maincór góror mazé, buildingor mazé, gór duar bañdé dé endilla zagar mazé zaiyóre, ínor mazé solaiyé, total 95 hañsé hañsé baade se manúic ókkolore ítara sek goijjé, 95 zonore sek gorí baade document sára luwat faidé endilla 28 zonore giraftar goijjé hoiyére leikké. Te yar baade aró zibá niki immigrationor boro nam hoiyé dé asé, onoráre barir mazé hoitó sailé Nik Aktarul Hok hoó dé eriya, buijjó né? Tañr torfóttu hoódde ziín niki baade ista manúic ókkol sek goijjé dé asé, ínor mazé aksoriyot becbák manúic ókkole sóiyi document tákibar e dec yíanor mazé, yáto ham horos goríbar document pass wagaira ítarattú nái dé yíanolla bóliyóre ítarare giraftar gorá giyé. Toi 15 hañsé hañsé immigrationor officer ókkol miliyóre dui tin din hañsé hañsé endilla hokkán zaga ínor mazé operation solaiyé dé. Ar endilla beca beci Malaysiar decítta manúic ókkole complain ókkol zanaiyé dé asé, aró bout zagar mazé endilla operation ókkol solaitó zaibar asé, ítara lagatar mazé endilla baade ista gair kanuni manúic ókkole hóraf activity ókkol gorédde, tákedde, ham horos gorédde, ínor mazé zaiyóre action ókkol loibó en hoiyére zanaiyé. Te hér bái ókkol, ín hoitó saidde hoilé dé aró lamba asé detail, te onoráre añí buzái diyí dé, eddúror mazé onorá buzó. Te hér, Allah añárar koumoré hefazot gorók, hás goríyoré ekkán hotá báfa gorí óde dec yíanor mazé, dec yíanor maincé duk nofade, tuáñttú toklif nofade, tuáñr zoriya decítta maincóttu ocánti lagede, ham yían nogorór dén hoilé tuáñlla honódin complain nozanaibó. Tuñí górot táko, farat táko, ham goró, zeéndilla goríba goró. Buijjó niya? Hamor zagat ók, tákode zagat ók, bisakina goróde zagat ók, ahaza goróde zagat ók, bekkúnor mazé mane dec yíanor kanunoré mani solon, e decítta maincóre respect goríyoré, izzot goríyoré endilla gorí soló dén hoilé e decítta maincé, e decítta manúic cóndilla hoó faré né, honóggua maincóre zodi foila foila tuñí dui tin bar salam diyó, dui bar salam diyó dóro, aziya diyó, hailla diyó, foóru tuñí dibálla moka nofaibá, íbaye tuáñre dibó agottú dóra. Buijjó né? Te étalla dec yíanor mazé bout maincé hoói fare, e decítta manúic cóndilla de yían añára nize hoói fari, añára bicí maincóre endilla forisoi gorí sai de asé. Tuñí ekbar duibar zodi honóggua maincóre salam diyó age dóra, ar din tuáñre íbaye agottú dóra dibó. Buijjó né? Háñci kúci hotá hoibó. Te ei hísabe añára eggúa maincé hotá hoó de, añára tuáñrattú gom ówa foribó. Kiyólla añára baár decítta manúic de hísabe agottú zodi añára tuáñra zodi borái dahái dén hoddé hoilé, mane ki nohó, matá dhoóñr gorí dén hoddé hoilé, nak guáñdi gorí dén hoilé, e decítta maincór loiyóre, e decítta maincé e thaimot dei no faribó. Étolla nizoré nize hástiri mithai diyóre, e decítta maincóre izzot goillé ítara añára tuáñrare izzot goré. Buijjó né? Toi añí hoóidde hodún maincé demakor mazé golibó ar hodún maincé demakor mazé nogolibó, buijjó niya? Te háir, fottí ekzone buzibá buli hotá nái, añí hoóidde iín. Iín ó maincé zanibó ze taráttu naki tojurba asé, añí hoóidde hotá iínor babote. Háir, assalamu alaikum.